Hey, hey, my people, wahala don happen again o, between our two beautiful Nollywood actresses dem, Ruby and Anita Joseph, aka Mother Ain. Dem just dey shake Instagram. Now, wow, this fight between these two people, who go settle the matter? Eh? Anita Joseph inbox Ruby say, why Ruby no wish her happy birthday? For inbox o, Ruby come outside, come give Anita Joseph sound warning, say make she no try am for her life again. The time wey she build house for her own mama, Anita Joseph no celebrate her. My people, this is Lovely Jenny's TV and blog. If today is your first time coming across my Facebook page or my YouTube channel, don't hesitate to use the following button so that whenever we drop video, you'll be the first to be notified. Just help me to share this video, share with your friends, and drop your comment on the comment section. Who go settle this fight? We dey look. Anyhow the thing dey go, we go still bring the video come for una, make una still watch. Okay, guys, thanks for watching. Bye for now. Listen and God bless you. If you celebrate me, I go celebrate you, regardless who you be. I no send. Why am I making this video? It's because of Anita Joseph. Anita Joseph, I beg, eh, I wan take God name beg you. Till this world end, no ever try to query me, call or even send DM for not posting or even celebrating me on your birthday. No try am, no even try am. No try am again. You understand? I built a house for my mother. I posted. The world saw it. It's still on my page. A lot of people celebrated me. Some persons called. "Ah, Ruby, congrats o. I saw what you did for your mother." Did you do any of this? Did you celebrate me? Did you even call me on the phone to say, "Ah, Ruby, congratulations, I saw what you did"? Did you? No, you no do am na because you feel say my level no reach. Una dey look face, una dey check level, who reach and who no reach. Na una dey celebrate. Then you have the right. No, you sit down, you check well, say no, na Ruby I go fit talk to you. As in, you dey query me. No, you're questioning me for not celebrating you on your birthday. As in, for not celebrating you on your birthday. Hello, like, hi. Like, how now? I don't understand. You dey query me, as in, you dey question. Why are you querying me? Did you celebrate me? You even call me for phone to say, "Ah, Ruby, congrats." And you want me to do that to you? As wetin now? No, I don't understand. If you know those people you regard, those people you feel say their level reach, abeg go dey question those people. Ruby no reach. I no reach people wey you dey celebrate, but you want me to celebrate you. E no go work. Anita Joseph, no try am again. Do you understand? Ruby is humble. Ruby is loyal. Ruby is down to earth. Ruby is respectful. But please, Ruby is not stupid. I am not stupid. So I beg, no try say dey come query me or ask me some stupid question again. "Hey, Ruby, no try am again." Una dey look face, dey do celebration. Una dey look face, una dey check who level reach. Una go celebrate. Then if e reach una own turn, una wan make person who be mumu, una wan make person celebrate una, and you even get mind to come ask me, did I query you? No, as you no celebrate me, you no call me. I call you? No, Anita Joseph, I call you, or I come your DM, dey disturb you, say, "Hey, why you are big sis? Why you no post me now? Or why you no celebrate me?" Did I do that? Have I not been liking and commenting on your page since then? Did I quarrel with you? So why e reach your own turn, e come dey pain you? No try am again o. No try am. And for those of you wey don dey warm up to ask me the same silly question, abeg make una no try am. Shey una dey hear am? Una dey look who level reach and who level no reach. Make nobody try that nonsense with me. What kind of rubbish is that one?